Alright, so mayong adlaw naman mga ka-wonder, no? Hindi naman ninyong alagad si Radyoman Patrick Bukabal. And today, we're going to learn more sa mga hiligay known words nga kis-alang ginagamit or seldom used by hiligay known speakers. And like I said, wala sa may madalom na mga hiligay known nga words, but seldom lang ni naton nga ginagamit. So unahon naton, ang unang word nga tun-an naton subong amo ang hunghungan. Ano bala ang hunghungan? Hunghungan is actually a mouthpiece, a transmitter, or telepono. Okay? Hunghungan. Kadua, kasisidmon. Kasisidmon. Botsing ganon, dusk in English. Kag kung sa mga subong na nga mga speakers, no, ang kasisidmon ginagamit na nila as serum. Okay? So if you're going to use it in a conversational hiligay nun, example, anong oras ng bata mo? Wala pa kapuli? Sirom na ho? Sirom or kasisidmon. Pamunak. Okay, ang pamunak is actually panglaba or bunak, to wash clothes, or mamumunak, labandera. Okay, ang laba is a Spanish word. So, pamunak or panglaba. Ginakalangkagan. Liwat? Ginakalangkagan. Ginakalangkagan, meaning sila in English is excited. Kung gamiton ko siya into hiligay nun conversation or in a sentence, ginakalangkagan ko nga makilala ko siya o kung ikaw. Ginakalangkagan ko kung ano ang matabo buwas. Ginakalangkagan. And number 5, maabi-abihon, meaning friendly, sociable, amicable, and affable or obliging. Siya ni bilang nga tao is maabi-abihon. Amumahon. Amumahon is hospitable, keeping open house, or just for liberal or entertaining guest or treating visitors well. So, amumahon. Usually, wala na gid man naton nga ginagamit mo. Ang usual nga mga urban dialect nga mga hiligay nun, ginagamit nila. Ka-hospitable bala sa ila, amo nang usual nga ginagamit. Kag last is saknagon. Aton nga saknagon, event nga ini, aton nga local event, aton saknagon. Saknagon, meaning suportahan. So, madam, maging nga salamat mga ka-wonder, no? Thank you so much. So, if you're new to my channel, and if you wanted to be part of this community, please like, share, and subscribe also to my YouTube channel, Wandering Negrense. Ining inyong alagad si Radyoman Patrick Bukabal, your Wandering Negrense.